Bismillahir Rahmanir Rahim. Faladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Yián tuggúa Borma zubanor media, 2 minit 15 sekend. Ibá buzái dibar agottú báiyaindóre kissú hotá hoói, taki onora cúndor gorí mukammal bábe detail buzí fara fán. Añí yar age beci hoilam de asé. Mog bagi ókkole foila cúrur maze Ruáingaré genocide goríyore Arkanor zominore militarittú, hókumotottú, Bormattú hári loibolla buliyore ítara plan program gorédde ibá beci deri ór. Beci deri óite ibá gorí aiyér. Bana sirif Arkanor zominor maze asé de Mog, Mogor siyasotdar ítara no. Ítara óite baáror zeduggún Mog ókkol asé, yían maze India óite, Bangladesh óite, Sri Lanka óite, Nepal óite, Bhutan óite, ítara Thailand óite, ín zeçé zeçé tarár muklis ókkol asé, ín bekkúne mili zuliyóre ítara plan ibá, plan program banaiyóre Arkanor maze enkelab cúru goijjé de. Enkelab goitté ki ki lage hoóde ziníc ín, media óite cúru gorí, moidan óite cúru gorí, siyasotor part óite cúru gorí, zeto dhoilla ziníc ókkol lage, party ókkol lage, ítara ín bekkún mukammal bábe toiyar gorí baade Arkanor maze enkelab ibá cúru goijjé de. Hotá buijjó né? Ar dhákottú Borma hókumotor Min Aung Hlaing or fúañti kurusir maze boóri de Mog ókkol dehór. Ín bekkún ítarar fúañti saá. Hotá yián añárattú foila cúrur maze buzá foredde. Ítara media toiyar goijjé, siyasotor part or maze duniyar lobby gorí de party ókkol toiyar goijjé. Ar dhákottú Borma hókumot loi asé, gom kuwalai bode party ókkol Min Aung Hlaing or fúañti boóri de asé. Ar de asé, enkelab goríbo de, de asé, háñsare misá banaibálla, misáre háñsa banaibálla media ókkol toiyar goijjé de asé. E zeduggún mani enkelabor maze zorurot ziníc ókkol lage, ín bekkún tará age toiyar gorí félaiye. Toiyar gorí baade ítara moidanor maze laimmi de. Lamibar agottú ítara nize baze lamile hosúri duniyai taráre dibo buli, Mogore hosúri dibo buli, Ruáingare genocide goijjé de Moge hoibo buli, militari hókumot diyóre, Min Aung Hlaing diyóre Ruáingare genocide gorai, Min Aung Hlaing ore de asé, duniyar de asé, criminal court or maze case bazai diye dehór. Mog asól zin genocider ókkol ín basi giyói. Etolla añí barbar hoi de, Mog ókkol ín foittó dator gura gura buddí. Mogor ek dator buddí añára fura Ruáingga koumor siyasotdar nai. Hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó media eçé ki hoódde sai. Media, e Borma zubanor media ibá óilde Mogor media. Hotá buijjó né? Ín Mogor bóma gorédde media ókkol. Añí yar age hoibán, ítara de asé hár etebare, hár part or maze ítara de asé manúic ókkol banai aijjé. Mediar boitta media, moidanor boitta moidanot, duniyar lobby goríbo de, siyasotdar part or maze, hínor boitta ítara boitta ítara de. Tóile e media ibá óilde uggwá dhoóñr media lorai ibá, uggwá dhoóñr bondukor lorai tunar hotá. E media lorai ibá, hotá buijjó né? Te eçé media tó hoódde hondilla, Bangladec adde Borma címa loiyóre ze maramari goto foóru toóru dekké de onora ín eri. Iyór zoriya Bangladecor hé kule de asé guli faraiyóre, Bangladecor maiyafua uggwá de asé matár maze guli laiggé. Ibá eçé media tó hoódde, maiyafua ibá hoódde, hola hola hóbor fúna zadde, moijjé hoódde, asól maze moijjé de no, ibá hoódde hospital or maze dabai gorér, maiyafua no more, media tó hoódde. Buzón né? Tóile guli farai de yar maze de asé, Mog bagi loi adde Bangladecor hókumot loi de asé, boiyóre uggwá tara meeting goijjé. E dehó de na. Boiyóre meeting goijjé, buijjó né? Ainde aindila no fán, ítara de asé uggwá boiyóre uggwá nali muguri dini torfe Mog bagi, Mog hókumot loi en horuwa. Bangladec hókumot loi boiyóre meeting goijjé. Tóile ín hár zoriya hoódde, hoódde Ruáingga nam diyóre hoódde zin ekká matamma ókkol uiththé, ítarar zoriya border or maze fosad ín ódde. Ín elzam diya hár uore, Ruáinggar hátiyar dóijje de tonzimor uore. Hotá buijjó né? Moge engori genocide gorédde hín hotá no aiyér. Ar Bangladece yó dekíyore, zaniyore, nozor mangori Mogor uzu hoór. Hotá buijjó né? Tóile hoódde e hátiyar dóijje de Ruáingga nam diyóre, ekká matamma ókkol ítara hórkot gorór zoriya endilla mamela ín ódde, ínore rukibálla buliyóre dini dece Moge adde Bangladec loiyóre boithók boiccí en hoódde. Hotá buzón né? Tóile hoódde e Ruáinggar hátiyar dóijje de ekká matamma ókkol ítara hoódde 100 or uore moijjé, 200 or uore gáil. Ar 13 zon, 14 zon hozon dóri félaiye hoódde ín eçé dehóra. Ínore dóri félaiye Bangladec hókumote. Buijjó né? Tóile ítarar zoriya címantor maze Mog hókumot loi adde Bangladec hókumot loiyóre zin ekkán hodún fedi feka hoór, ín ítarar zoriya ódde e Ruáinggar nam diyóre zin hátiyar dóijje. Musibot tún bekkún hár uore tuli diye, Ruáinggar uore tuli diye. Ruáinggar hátiyar dóijje de party uore tuli diye. Hotá buijjó né? Tóile aindá endilla no fán ítara asé bori goijjé de hoón. Tói ítara hoódde bazi ókkol, ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Iín Moge beci deri óite ham ítara cúrut tulóti iín gorí aiyé, aijja no, iín aijjar media no. Iín ítara plan or maze bekkún asé. Media yó asé, siyasotor part or maze duniyare lobby gorí óite part ó asé, moidanor maze lorai gorí óite part ó asé, lorai maze de asé ítara torfé moile kengora foribo, hé, ducmon ókkol hozom óile ítarattú hozom óire media torfóttu hoó foribo, háñsare misá, misáre háñsa banai bolla media yó toiyar gorí. Tóile media hoóde ibá uggúa dhoóñr uggúa mane ostoro hoó. Ibá uggúa dhoóñr átiyar media, buijjó né? Duniyare sók bandi bolla. Te ei hísabe Mogor media hísabe Mogor boma gorí ar hóbor tulódde. Maiyafuaye mosjide no bule. Ibá bule hoito amare dabai gore. Buijjó né? Iín fosad hoóde, ó Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol ítarar zoriya ódde. Buijjó né? Te tara tara gom. Tara tara iya só flag boiçók goijjé Mogol iya Bangladecót. Hotá buzón né? Te asolor maze ere hotá óiye de ki zano né? Bangladecor címa loiyóre zeduggún hókumotor sasóijja ókkol asé, daidhóñr ókkol ítara óite, Mog bagi ókkolor ziín asé iín óite, iín óiye de ítarar loi ekkán gehéri taluk asé, yián ki zano né? Madok bebca, oboido bebca, drug bebca. Iín aijja no, beci deri óite mamela yián soler de. Címar maze mamela yián dinor torfé yián tezir sáñte soler de zinis yián. Tóile yiánor maze ere kissú Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole tarar mate miliyóre ham gorédde asé. Tara tara no boniyóre Rohingyar partyre hamla goré diya. Baki no boniyóre, hotá buijjó né? Tóile mazottu estemal goré de Rohingyare dunu party. Bangladece yó, Bormar ekule asé de Mog bagi ók, military ók. Yar age military accíl ítara yó. Hotá buzón né? E címantor maze mamela iín soler de. Oinno bebsar tún aró ibá drug bebsa ibá beci tezi. Tóile Bangladecor hókumotor asé de hókumotor sasóijja ókkol, BJP tóile zedún hókumotor sasóijja ókkol, iín bekkún beiman munafek ókkol. Iín bekkún foicá di besa de, e foicá iínor foicá. Drug bebsa ókkol goré de. Buzón né? Ítara ítara gom. Estemal goré de hodún mazottu Rohingya asé de, ítara háraf ói zagói de. Hotá buzón né? Te yá yó mamela dil ói de, hotá buijjó né? Tóile etolla hoódde bazi ókkol, iín Mog ókkol, iín tarattú beci hoile beci buddí, iín bana Arkanor Mog no, baáror Mog, zedún siyasotdar ókkol asé de, iín bekkún mili zuli ar ham yián tara goijjé de. Buijjó né? Mamela direct tara zodi Moge zodi Rohingyar genocide goitto buli ere, Mogor uore genocide or case aito Rohingyar. Min Aung Hlaing ore tiya gorai di, Min Aung Hlaing or fúañti boói tai, Mog ókkol. Ítara Min Aung Hlaing ore tula di, Rohingyare genocide gora bái, case yián baza di di Min Aung Hlaing or fúañti. Hotá buijjó né? Moge ar ettú Arkanore kobza gorí félai de, Borma ettú ar uddá no fa. Hotá buijjó né? Tóile iín goijjé hone? Iín bekkún Mogor siyasotdar ókkole goijjé de. Tar fúañti boói tai, Min Aung Hlaing or fúañti boói tai, hotá buijjó né? Te etolla hoódde Rohingyattu beci buza foitto. Beci buza foitto bazi ókkol. Aijjó no buzér. Mog iínor side hodún lor, military side hodún lor, lekin dunuwa Rohingyar ducmon. Hono uggúa Rohingyar Rohingya hoi no manibo, no manibo, no manibo. Ítara Rohingyar, ítara saádde duniyar pressure loiyóre de asé Mogore manai fela saádde. Honodine no manibo. Honodine no manibo bazi ókkol. Buijjó né? Ebbare ahérottú de ere de Rohingyare mana foredde óile, añí ekkán hotá hoilam, ahérottú yad raikkó. Mogore zodi duniyaye mojbur goille, Rohingyare Rohingya hoi mana foredde endilla halotor uore Mog military loi mili zaiboi. Yar age hotá soille yó. Moge hátiyar dháli di felaibo. Military loi mili zaiboi, tar baade Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Ode ode military loi Mog loi maramari óile yó, ahérottú zaiyóre Mog loi edde military loi mili zaiboi, tara dórmo uggúa, zat uggúa, bekkún, bekkún uggúa Buddhist. Ducmon ói zaiboi de Rohingya. Hotá buijjó né? Ar ettú Sina asé. Héçe hono duniyaye hono bol gorí loi di no faribo. Buijjó né? Moge ebbe forai no faille Rohingyare Rohingya hoi mana foredde surotor uore Mog loi Borma loi mili zaiboi. Hotá buijjó né? Yián ebbe guarantee diya hotá. Iín hóboror maze uçí aiccé, zara hoi faro, hoi faro. Buijjó né? Ítara ehón durot. Añára Rohingya ókkole kiyal gorédde, Rohingyar murubbi ókkole, ítarare Mog ókkolore sabi sabi dóri duniyar pressure diyóre asé, Rohingyare Rohingya hoi manai fella. Yián ólla Moge sáñt diyé dua. Lekin Moge manoiyar bútottu no. Añára Rohingyar murubbi ókkole aijjó buzí no fare hotá yián. Buijjó né? Mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Mog military loi mili zaiboi, Borma loi mili zaiboi. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Military loi mili mottor military fisé Sina asé. Buijjó né? Sina asé, Russia asé, héçe America ók, NATO ók, folana dosana iín héçe sáñt no dibo ar. Héçe mariyóre Rohingyar hók honikka loi di no faribo. Buijjó né? Hoódde no né? Añára Amerikare kiyar dóno gorí. Uggúa Bangladecor uggúa neta hoiyé de fúinno, añí eçé dilam. Ibá nize baze eçé gil de engunor maze, hé, Tenzing Zomrar maze. Engorí buijjó, uá buijjó, na, na, hoódde añár naksa gutá háitam. Ibá hoódde. Engorí hoódde, don't care hoiyóre hoódde. Don't care America hoiyóre hoóde, engiri buijjol tuli de hoóde, añár nakot gura háitam. Ibá hoiyé de no fúno né? Ine Amerikare kiyar duna gore. Neto feto inore kiyar duna gore. Ítarar fisé Sina asé. Buijjó né? Akérittu arekbar hoór hotá yián. Mogore duniyar pecar diyóre Rohingyare Rohingya hoi manaibolla zodi ítarattu Rohingyar murubbi ókkol guri zat niya, e modin gorot de, dekír. Mogore, Moge Rohingyare Rohingya hoiyóre manaibar surotor maze honodin no manibo. Etún maze Mog loi military mili zaibo de. Ode ode power military ye Mogore diba laibo. Ó Rohingyare zulum goribolla. Kiyamot aiyé fán Rohingyattu gulamir tola táa foribo. Noile refugee táa foribo. Buijjó né? In beci lamba mane plan loiyóre Moge in gori aicce de ham, buijjó né? Cukran, assalamu alaikum.